Schéinen gudde Bonjour, hei si mer beim neien Let's Play an mir lafen rëm zeréck. Ech weess wou mer sinn hei an ja ja bei der leschter Folg hat ech jo hoffnungslos verlaf. Elo si mer erëm Wee fir heem. Richtig ticken, Iesel. Ech mengen, wann ech iech elo weisen, wou mer hikommen, da wësst der, wou mer sinn. Ech hat mech wierklech hoffnungslos verfranst. Ja. Jip, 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 jip. Dass ech esou wäit verfranst hunn, hätt ech ni am Liewe geduet. Mee jo, et ass geschéit. Ip, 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 ip. Au. Ja. An kucke mer, ob mer haut kënnen ugoen, fir dat ze bauen, wat mer wollten. An dann fänkt schon däischter ze ginn. Net schlëmm. An Yep. Mir sinn meng ech och no dohinner fortgaangen. Hui, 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 hui. Ja, cool. Kënne mer direkt op penne goen. Dann kënne mer mol déi Kuel an dat do nach alles ofleeë goen. Und dann, äh, ja. Geht dat schon. Obwohl, kann, ich mein, ich kann eng Kuel huelen. Ech hunn iergendwou Leem, ja hei, ech hunn hei och Leem fonnt. Hallo? Hm? Gell? An dann kann ech grad gutt den... Wéi sinn ech, wéi sinn ech un de Leem do komm? Keine Ahnung, weess och net. Ass mer egal, ech gi mol emol pennen. An dann... Ähm, ech hat vergiess. An elo misst et schonn ze héiere sinn. Äh, ja. Gëtt dat dote mol e bëssen duerchgebrannt. Wat mer awer erëm misste maachen, ganz wichteg, ëmmer, wat ech was. Fir d'alleréischt ginn ech mol meng Kuel ofleeën. Ass do näischt no? Nee. Da Kürbis hunn ech kengen erëm fonnt. An ech hu trotzdem extra dee laange Marsch op mech duergeholl, fir dass ech da vläicht eppes fannen, mee nee! Et ass. Ähm, Kohle, Kohle, Kohle. Do, Kohle. Sand. Wie ich wo Sand? Hä? Stein, Stein. Hab ich alles, aber kein Sand hun ich. Kies? Erde, Erde. Stufen, Treppen. Hä? Nee, kann ja net sinn, dass ech kee Sand hunn. Quarz, Glas, ab. Okay. Früher sag ich wie Glas. Ähm. Ähm. Boah, do hunn ech nach méi Ton. Ah, da werden wir wahrscheinlich mat eiser nächster nächster Folge mat eiser Schmiede kënnen ufänken. Wat mer awer elo mol fir d'éischt maachen ass Okay. Gehen wir so an Flitter, obwohl, wat Moment, Moment, wo mer eis Schäfelchen So, schnapp sie dech. Dat Schrift. Ähm, Groß Lammfleisch, cool, dat ass wahrscheinlich neu beikomm. So, du an du. Du an du. Du an du. Do. Muku an Goku. Goku an Muku, Goku, Goku, Goku. Okay, cool, keng Muku méi. Okay, dann sinn déi elo klenger hei. Ja. Tot. Ähm, tot. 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 An tot. Sorry. Intis an sou. Äh, in, in, What the f Wëll net schnell grouss ginn? Ech nach vill wëlles. Cool. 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 Da kann ich noch bei der Lehm rennen. Blink, Blink ist cool. Blink ist nice. Blink ist geil. Okay, do. Dann do nach dran. So. Also, just an de Link einmal raus. Einmal raus. Um, warte, du kannst ruhig. Ähm. Ja, lo si verschidde Leit, wou ech froen, froen sech, wat mécht hien dann mat deene Saachen do? Dat ass ganz einfach erkläert. Bicher ënnert anerem. Mee ausser Bicher. Äh, ähm, Stein. Kobbel, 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 Kobbel. Ich weess, ich hat mein Ding noch net los. Zigel. Zigel. Ähm. Do sinn zwar, ah, äh, sinn zwar aner Ziegelsteine. Kies, Kies. Erde, Erde. Do sinn zwar tatsächlech aner Ziegelsteng erakomm do. Ah, ech hunn déi Saachen nach all am Déngen, hu ech se jo nach. Ah, sou domm sinn ech. Ja, ech sinn domm. Ech sinn domm, ech weess. Dun, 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 dun. Do muss ech nach tatsächlech eng Kéier Meter. Dann do. Ähm. Den hei misst irgendwo braune Wolle sinn. Braune Wolle oben. Ech kéint lo ee Witz komme loossen, mee komm, ech loossen et liewer sinn. Pabeier bräicht ech nach. Pabeier hu mer uewen, souwäit wéi ech weess. Pabeier a Stöcker. Stöcker hu mer jo hei. Pabeier. Wou ist Pabeier? Hei ass Pabeier. Tap, tap. Ah, ech géif soen, mir flitzen nach eng Kéier ganz schnell an den Nether, fir déi Steng an dat alles nach ze huelen, wat ech brauch. So. Und dann... Uh, ech, ech ginn och kleng. Muss langsam wat maachen. An dann gesi mer eis wahrscheinlech bei nächst Kéier erëm. Dann wéi geet et?